December ni 13 zanglei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Tu zanglei pakhat ah kan ruah te dingmi cu Hakha khualipi ah ralzaam hna le Hakha mipi khuanu khuapa karlak cawlcang ning le dirhmun kan zohṭi te hna lai. Hakha khua chungah ralzaam he Falam zong an um. Matu Mindat, Kanpetlet a dangdang Lautu ti pawl zong tang Thantlang zong an um cio hna i zeitindah Hakha mipi nih an zoh an zohkhenh hna i an cawlcang miphun thlendannak an ngei ngei lo timi zong kha pakhat ah kan zoh te hna lai. A pahnihnak ah Bawipa ṭanghnem ah dai tein i din cang law tiah CDF Matupi nih an ralbawi Salai An Ṭhaw nih thlanak cathanh an chuah. An Ṭhaw nih cu CDF Matupi a si i Falam khuachung ah luh ai timmi sac ralhrang pawl Falam khuachung luh a sen hna lo i thisen in an cawk ciami Falam khua, thisen in an thlen cia cangmi Falam khua ah luhter sian lo ruangah duh lo ruangah ralhrang an khamnak le an khamnak ah le an dohnak ah nunnak a liammi kha amah CDF Matupi nih cathanh an chuahmi kha si. An cathanh chuah ning tiah tanglei kan zoh te hna lai i a pathumnak ah Bilin peng ah hriamnam hriamngan kahnak in tualchung mi pahnih an thi. Sac ralkap nih minung pathum an thah hna timi kha thawngpang chia kan theih hawi i pakhat le pakhat in kan zoh hna lai. I tu zanglei kan ruah dingmi hi point thum si lai i one two three si lai. E pakhat hnu pakhat in kan zoh ṭi hna lai i ka chim tawn bantuk in atu tiang The Chinland Information YouTube channel subscribe na tuah lo ahcun subscribe tuah kan sawm ve hna i subscribe tuah rak kan bawm ve timi kha biahmai ṭhi phun i van chim chih le van langhter chih ka duhmi a si. Atu lio Hakha lei an dirhmun kha ka a ṭial ning ṭialmi kha van rel hmasa ning law thil sining ka van pe chih te lai. Hakha ah ralzam in aa dawrmi hna cungah Hakha mipi nih an dawt ngaingai hna. An huat ngaingai hna ti si loin an dawt ngaingai hna. An miakmai hmuh chinnak dingah zei bantuk caanṭha hmanh an la lo. Khualtlung zoh in a kan zoh lo. Mah innlo tlunh bantukin a kan tlunter hna tiah ralzam upa pakhat sinin kan theih. Unau sinak muithlam a lengmi hmuh tikah hmuh khawh lomi chunglei in a ra chuakmi lawmnak in kan khat. Kan khat i a liam i a liam. Hakha khua nupa, khuanu khuapa, Khrihfa hruaitu hna cu nuncan, pacan taktak ah a kan dirpiakmi mihmuh kutong an si. Bawipa tu nih kan khualipi himnak damter sehlaw Hakha khuapi khuanu pacang cungah thluachuah za tlung ko seh tiah an lawmnak an chim. Laika zong zeidah van chim ka duh comment van pek chih ka duh ti ahcun atu lio ah van chim ko selaw phundang ruat hlah law hehe bia ka bia kha a dang leng ka mer piak hlah law Falam e Hakha e kan ti lio ah kan Falam e timi bia tete a tam tuk lio ah Hakha ralzam mi Hakha a dormi Falam si hna seh kan Thantlang kan ti lio ah Thantlang ralzam aa dormi si hna seh Lautu e Senthang e a dangdang kan ti lio ah Hakha khua chungah ai dormi ralzam ral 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 ralrial ralzam ti loin Hakha cu an khua a si. Hakha cu Chin Chin Chinram capital si i hom ta hman si lo Chin mipi kan dihlak ta si. Kan capital pi si. Le Hakha khuanu khuapa an um ve tikah khuanu an Thantlang siseh Falam siseh a dangdang a him lo caah Hakha khua chungah an i dor hna. I Hakha mipi nih kannih Hakha kan si timi lungthin an ngei lo. Nannih cu Falam nan si, nannih Thantlang nan si ti rem lonak lungthin an ngei lo. Kan Falam e timi kan Hakha timi lungthin an ngei ve lo. Ka chim duh cen nan theithiam ko lai. Hakha khua nu khuapa le Hakha khua chung mipi nih kan Hakha timi lungthin an ngei lo. Kan Hakha zei nan ra tuah timi um lo. Kan Hakha ah ra um hlah timi um lo. Hakha khua chung an um i khual bantuk zong an zoh hna lo i raltlang raltlan bantuk zong an zoh hna lo. Anmah unau Hakha khuami bantuk in an zoh hna i Hakha khua chungah cu hlan ah khua a ra sa cangmi bantuk in an zoh hna. Thleidannak an ngei lo timi kha kan hmuh khawh. Zeidah chim ka van duh? 2021 in 2025 2025 chung tiang kan Falam e kan Hakha e kan Thantlang e timi bia tete online chung a lengmi tete kha atu ah Hakha khuapi chungah zeidah cang? Dawtnak a leng. Falam timi a um lo. Kan Hakha timi um lo. Kan Falam timi um lo. Kan Thantlang timi um lo. Hruaitu hna an ṭhatnak hmunhma le Khrihfa nun biatak te a umnak hmun ahcun. Um a nuam i an thlavang zong kiang. Hakha mipi nih kan Hakha timi lungthin an ngei lo. Kan Hakha ra hlah an ti lo. Kan Hakha ralzaam hlah an ti lo. Kan Hakha rawl ei hlah an ti lo. Kan Hakha ti ti ding hlah an ti lo. Kan Hakha inn le lo ah um hlah u, razam hlah an ti hna lo. Dawtnak lungthin he an welcome hna i atu tiang an umter hna. Chim duhmi cu Hakha cu Chin capital pi si. Hong dah hmanh selaw a dik a si nain Hakha khua a tlatu khuanu khuapa an um ve i Hakha minung a si a bik in a simi minung an um ve. Kei Thantlang ka si. Thantlang kokek ka chim duhmi cu Thantlang khua a tlatu kan ti ko la cu khuaphun khi kan si. Hakha zongah cu bantukin Hakha tlatu an um ve. Cu ve bantukin Falam zong ah Falam tlatu an um ve. Le chim ka van duhmi cu Thantlang nih kan Thantlang an ti lo. Kan Thantlang peng ah razam hlah an ti hna lo. Rak i dor hlah an ti hna lo. Hakha zong nih Hakha peng ah Hakha khua chungah rak i dor hlah u. Kan Hakha si. Kan Thantlang si an ti hna lo. Le chim ka van duhmi cu tam tuk ka chim ah kha cun keimah le kam ca i duh la lo ca mipi nih tuak ko. Kan Hakha timi Hakha nih an pu lo. Kan Thantlang timi Hakha nih kan Thantlang timi Thantlang nih lungthin an ngei lo. Kan ram an ram an si an inn an inn le lo bantuk si an duh le um hna seh timi kha si ko. Ṭha tein zohkhenh hna. Nai zong puai an tuahpiak hna. Mah thil kan hmuh ah hin kan Falam ti hmangmi pawl ha kan Thantlang ti hmangmi pawl kan um sual ahcun nizak ngai ding kan si. Hakha khuanu khuapa nawl hi i cawn ding kan si. Kan Khrihfa sinak hi biakinn chung lawng kan langhter tawn Laimi le Chinmi tampi cu. Pengtlang feeling aa molpi mi, khua feeling aa molpi mi, tlang feeling aa molpi mi, peng feeling aa molpi mi tampi kan um. La chim ka van duhmi cu atu hnu in cun kan Falam e timi um ti hlah seh. Kan Hakha e timi um la a um lo bantukin kan Thantlang e timi a um lo bantukin kan peng e timi a um lo bantukin Chin kan si kan ram le kan khua lawng te a si timi kha kan lungthin ah chia hna usih timi kha tuzan ah tuzan le sau ngai in The Chinland Information YouTube channel nih chimchih ka van duhmi a si. Atu tiang ah khua feeling hei ti pawl minung kan si Thantlang ka si feeling cu ka nei ve ko lai. Hakha nih Hakha feeling ngei ve ko lai. Falam nih Falam feeling ngei ve ko lai. Asinain feeling kan ngeimi kha midang dodalnak ah si loin kan ram kan dawtnak tu ah le kan khua kan dawtnak tu ah khan feeling kan thinlung um seh. Midang innka awnpiak lonak le kan ram ah ra hlah u, kan khua ra hlah u timi lungthin tiang a ngeimi hruaitu cheukhat kan tam tuk rih. Atu ah mipi le mipi kan i rem tuk cu hlan zongah. Atu ah remlonak chuahtertu hruaitu cheukhat an si. Kan Falam e ti hmangmi pawl an si. Kan Thantlang e ti hmangmi pawl an si. Chinram dihlak si khua ca um ko nain a min taktak cu Chinram a si. Chinram cu Chin mipi kan umnak si. Chinram cu khua tete um i Hakha, Thantlang, Tidim, Falam ti pawl ah um. Asinain Chin mi dihlak kan si. Kan khua le kan lo le kan inn lawng te si. Ka khua ra hlah. Ka ram ra lam hlah. Ka ta si timi phun i Falam zong nan ta si lo, Thantlang zong nan ta si lo, Hakha nan ta si lo, Pathian pekmi ram si. Minung lei kam in cun kan tlak nan ti ko men la, asinain a ngeitu tak a ngeitu taktak minung kan si lo, Pathian nih a sermi vawlei si, ram ah si a kan pekmi si. Pathian nih kan pupa sinah thluak an thluak ah rian a ṭuan i Thantlang khua chung mipi tampi um a herh te lai. Hakha khua chung mipi tampi um a herh te lai. Falam ah mipi tampi um a herh te lai. Inn tampi a um hau te lai timi Chinmi hi an min an ram ah khua a tampi a um hau timi Pathian nih a theih caah kan pupa hna thluak ah rian ṭuan i kan pupa hna nih Hakha, Thantlang, Falam ti pawl ah Pathian bawmnak an ra dirmi lawngte a si. Laimi nih kan ngeimi thil hman kan thiam lo. Falam nih Falam khuapi kan uapi. Thantlang nih Thantlang khuapi kan uapi. Hakha nih Hakha khuapi kan uapi. A hram a thawk in khoika an dah rat timi kan fian a hau. Nangmah pakhat ruang i na ram na khua pakhat hi a min chia kho i nangmah pakhat ruang i na khua pakhat hin Pathian dantat a tlung kho i nangmah pakhat ruang i khua khat le khua khat i ral kho si timi zong kha kan lung a chia hna usih law. Atu lio kan dirhmun ah kan Falam timi lungthin keng hlah usih. Kan Thantlang timi lungthin keng hlah usih. Atu lio kan dirhmun ah mah bantuk lungthin ken caan a si lo i kan Falam ah zeidah nan ra tuah hei ti tahchunhnak ah kan Falam ah Hakha minu zeidah nan ra tuah nan Hakha va um ko ca timi te hna online chung bia chim i tam tuk kan um rih. Falam atu ah Falam khua khi him sehlaw Hakha khi kap hna sehlaw Falam ah Hakha an zaam ve ko lai. Thantlang khi him sehlaw Thantlang in Falam i Hakha lei in Thantlang an zaam ve ko lai. Chinram a si. Kan duhnak kan kal lai, kan duhnak kan um lai. Cu ve bantuk in atu le dothlennak kan kalpi ṭanmi cu kan ngei cio. CNA ka ram ah ra hlah seh, CDF ka ram ah ra hlah seh, rak kal hlah seh, bai ngai timi lungthin a kengmi pawl hi nuhrin thluak a ngei lomi, mah ca lawng a ruatmi, dawtnak lungthin a ngei lomi, mah chungkhar le sahlaw ca lawngah a nungmi khua le khua ca khua anmah khua pakhat ca lawngah a nungmi minung a thluak thluak ca a ngei ko nain a thluak a active lomi pawl minung pawl lungthin kengmi si. Cucaah tuzang le sano cu ka chim duhmi cu Hakha ah ralzam bantukin chim ko selaw Falam, Tedim, Thantlang a dangdang tampi an um. Hakha mipi nih kan Hakha si ra hlah u, ra lam hlah u, um hlah u an ti hna lo. Dawt dawtnak lungthin he an zoh hna i anmah khua bantuk in an umter hna i an ram ti an dinter hna i an ram zei ka ti la ṭha tein unau an sinak Khrih ah unau an sinak le Chinmi kan sinak kha pakhat le pakhat cungah na langhter. Cucaah chim ka van duhmi cu ka Hakha ee, ka Falam ee, ka Tidim ee, ka Falam ah ra hlah u timi lungthin kha keng ti hlah u law mah bantuk lungthin a kengmi kha mifim nih cun zoh ah na zoh hna i hi fa hin cu timi lungthin kha lungthin ah an chiah ko. Cucaah fim nan duh ko ahcun mah bantuk lungthin kha keng hlah u law midang nih normal lungthin an ken bantukin normal lungthin keng ve timi kha tuzaan le van chim chih ka duhmi a si. Hakha khuanu khuapa nan, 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 nan rianṭuan ning le nan thil tuahmi kan theih tikah kan i lawm. Hmailei ah pehzulh le mah bantuk lungthin he rak kan put piak un timi kha tuzaan lei ah sau nawn van chim chih ka duhmi a si. Mah kong ka chim ruangah Falam dodalnak um lo, Hakha dodalnak um lo, Thantlang a dangdang dodalnak um lo. Thil sining kha a sining te ka van chim si ko caah mipi le zong nih nan cohlan lai, nan cohlan lai ka zum ko. A sia cu pahnihnak chung kan lut lai. Bawipa ṭanghnem ah dai tein i din cang law tiah CDF Matupi nih an ralbawi Salai An Ṭhawn i thlanak cathanh an chuah. Thil sining a tanglei kan van zoh tuah hna lai. Chinram Cozah Ministry of Defence MOD Operation Operation kahdohnak a fahnak ralram hmun pakhat ah December ni 12 ah ram le miphun caah a nunnak petu Chinland Council or Chinland Cozah chungtel CDF Matupi ralbawi Salai An Tha nih thlahnak ca CDF Matupi nih cathanh an chuah i Bawipa ṭanghnem ah dai tein i din cang law tiah an upatnak an langhter. December 12 ah Chinland Defense Force Matupi ralbawi Salai An Tha nih MF 00104 cu MOD operation kahdohnak a fahnak ralram hmun pakhat ah ram le miphun caah a nunnak a pek. Ram le miphun caah a biakam bantukin a nunnak a pek. Salai An Thawn nih na pumpak cungah CDM Matupi nih upatnak kan i pek i na kaltakmi na chungkhar an ngaihchiatnak kan hrawmpi hna. Bawipa ṭanghnem ah dai tein i din cang law tiah Chinland Defense Force Matupi nih ngaihchiatnak cathanh an chuahmi an langhter. Le ka zeizeidah comment pek ka van duh ti ahcun kan ralkap hna nunnak a liam tikah mipi zong dai sawsawh dai um sawsawh loin kan ngaihchiatnak le kan tuarpinak hna kha hrawmpi hna uselaw a hlei i an chungkhar hna kan theih hna ahcun topinak tiin tangka tete zong i pek khawh cu a ṭha. Cun dir i dam i dirkam cio cu a ṭha. Chinmi cu kan tlawm tuk. Chinmi cu kan tlawm tuk tikah minung pakhat thi hi a fak tuk. Miphun dang bantuk ah a tammi Chinmi kan si lo. Chinmi cu a tlawmmi kan si. Mi pakhat a dam lo tikah le mi pakhat an thi tikah Chinmi kan caah cun sungzatlaknak bak khi si. Kan Chinram kan Chinram cu a kau ko nain a chungah ummi minung kan tlawm caah Chinmi cu thi minung pakhat thi a pam a pam tuk. Chim ka van duhmi cu kan dam lio ah hin pakhat le pakhat dirkam hna usih law daw hna usih. Kan ralkap hna zong an an dam an dam lio ah dawt hna dawt hna usih law soiseltu si loin a dirkamtu le a support tu a hnulei i a back up tu si hna usih timi zong kha tuzan lei ah van chim chih ka duhmi a si. Atutan Matupi CDF chung in nunnak a liammi Salai An Thaw nih zong na ngaihchiatnak kan hrawmpi chungkhar nan ngaihchiatnak kan hrawmpi hna timi zong kha tuzan lei ah van chim chih ka duhmi a si. Atutan CDF Matupi nih statement le cathanh an chuahmi an ralkap thimi kong he pehtlai statement chuahmi ka rel tikah lung a fak. Zei si poah ah Pathian nih a caan a phak cang ti a lakmi si ṭheo lai tiin ka ruah. Oh, okay, tuzang le kan ruah khomi cu a pahnihnak kha vial siseh law pathumnak ka lut hna lai. Bilan penga hriamnak hriamngan khennak in tualchung mi pahnih an thi. sac PC ralkap nih minung pathum an thah hna. Nizan December ni 12 chunhnu suimilam 2 hrawng ah khan Mon ramkulh Bilen peng Phyo War Theng khua ah rallam a sialmi sac ralkap nih hriamngan an kah ruangah Uke Lwin kum 50 le kum thum le Sanshu khuami U Mong Lwin kum 50 le kum 50 an nunnak a liam tiah theih a si. Nizan December ni 12 ṭhiamṭhiam ah rallam a sialmi sac ralkap pawl cu Thamphini khua le Eluji khua ah an lut i Eluji khua tualchungmi pathum an thah hna. Mino pathum mino pawl an rawt hna. Sac ralkap pawl cu khuachung in an um rih caah Sanshu khuami U Mong Lun ruak lawng an lak khawh i a dang ruak pali cu an la kho rih lo tiah theih a si. Le ka zawn hi thawngpang kan theihmi ngaihchia ngaingai a si. Civilian amah te um komi sac ralhrang nih hramhram in an thah hna i mino hna ralkap tlakter ding ah an rawt hna timi thawngpang theih cu ngaihchia. Zei si poah hi vialte a tlau khawhnak ding ah le tlaihkhihnak, tlaihhremnak a dangdang thil kan Kawlrampi ah le kan Chin rampi ah a tlau khawhnak ding ah cun mipi kan ralkap kan ṭhawnter hna hau. Mipi nih kan ralkap hna biatak tein kan support hna kan ṭhawnter hna cu hi vialte hi a caan phak tiah ca tlau te lai i atu cu cozah ṭha kan ngei lo. Cozah ṭha kan ngei lo caah thil pakhat khat cungah action ṭha tein lak awk a ṭha lo i risk ṭha tein lak awk a ṭha lo. Zei paoh hi a normal kho lo caah mipi nih hi bantuk thawngpang thei nan duh ti lo ahcun kan ralkap hna hi fakpi in support hna usih dirkamh hna usih law kan ralkap hna an ṭhawn lawngah Chinram dothlennak siseh Kawlram dothlennak hin kan tei lai i federal democracy timi kan i timmi hin kan hmuh khawh lai. Kan ralkap hna mipi nih kan dirkamh hna lo i kan support lan hna lo ahcun atu tan cangmi thil pawl hin cu hmailei le bang ahcun a fak chinchin te ding si. I hi vialte a tlau khawhnak ding ahcun Chin mipi nan biapi. Kan Chinram zongah Rakhan A te pawl nih Chinmi an tlaihhrem, an tha an nawn, kan biaknak paoh an hrawhpiak. Hi vialte a tlau khawhnak ding ahcun Chin ralkap kan ṭhawnter hna hau i Chin ralkap kan dirpi hna hau timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. Okay, tuzang lai kan ruah khom cing vialte hi vial siseh law thaizing zingka thawngpang thar um seh ruah ṭhan khawh kan zuam te hna lai. Ka a hram a thawk a tong a dong tiang ka chimmi chungah minung ka si ka ka chim sualmi zong um khomi si. A ngaihzia tu rak ka theih rak ka thiam piak ko. A caan ah he kei he midang bantuk mi hmai zoh loin biachim midang bantukin mi hmai zoh thiam le velhlei thiam biachim mi ka si lo caah a dikmi kha dik ning kalpi i chimh a dik lo cu dik lo i ti ve kha a si caah kan thinlung kha rakap thinlung lei deuh ah kal kan ti la maw kha bantuk kha si caah khan mipi zong nih a ngaihzia le ruahzia a ruahzia tu nang ka thiam piak lai tim zong kha cuzan le van nawl chi kan duhmi hna si. A tang rihmi chung zongah ka dam ahcun thawngpang tete le a dang tete than khawh le information pek khawh kan zuam peng hna lai. The Chin Information tutiang nang ka dirpi ka lawm. A tang a tang rihmi zongah nama dirpi ka herh timin tuzang lai ka bia cu ka dongter. God bless you all. Have fun.